My Savior, na you I go follow to the end. Jesus, my Savior, na you I go follow to the end. The word of God for today na for still Luke chapter 8, today na for verse 6. Today we dey talk about the seed wey e be say e fall for rock, e fall for where stone dey. As e fall for those stones place, as water no dey, as e begin dey grow, na so the thing die. This one na the people wey e be say hear the word of God, dem happy, dem receive am. But because of small wahala wey e be say don happen to their life, dem fall because dem no get the word of God wey stand for their life. My people, today you dey church, tomorrow you no dey. Today you listen to the word, tomorrow you no listen. You go be like that seed wey fall for rock o, because the word of God no grow for inside your mind. Allow the word of God stay for your mind so that you go fit grow, you go fit stay when temptation come, when wahala come. God go be with us in Jesus' name. Amen.